Sè jelas, orèng nojjhuwâ ka Allah ka'ènto ta' ghâmpang. Dhâddhiyâ orèng bhendher ka'ènto ta' ghâmpang. Mon orèng ka'ènto dhâddhiyâ orèng bersè ta' ghâmpang. Ma' bisa ta' ghâmpang? Kalambhi mon potè, bâdâ trotto' celleng sakonè' peddhâng. Paham? Tapè mon jhât la celleng, kalambhina jhât la celleng, kabbhi la celleng. Bâdâ trotto' celleng, makè dâlâ neplek celleng, iyâ jhân celleng. Bâbâ apa ma' akopar kan? Ma' cora' mencurigakan sampèyan. Bhender, ghi? Dhâddhi, para rabu, kaulâ bân sampèyan nèka manabi dhâddhi orèng bhender, anapa ma' rajâ cobâ? Karena kita memiliki satu kesalahan kecil, ka'dinto peddhâng ka orèng, kan nèka rasan. Tapè mon jhât la celleng, alako jhubâ' ghuru dâ' orèng arasanan. Anapa? Jhâ' la celleng. Bânnè, nèka ghun ibrah, ghi. Nèka ghun kias la. Kiassaghi ka kalambhi bân kaulâ. Tapè nèka kaulâ bân sampèyan, kaulâ ta' bahasa sè akalambhi celleng, ta' bahasa sè akalambhi potè. Kaulâ dhâng-kadhâng padâ akalambhi celleng, dhâddhi kaulâ tao. Dhâddhi mangkèn nèka kaulâ akalambhi potè. Nèka nè, mon pas kaulâ ngakan, èberri' ngakan, pas bâdâ palappa ghâgghâr ka kantong. Ghuru pas ngoca' ngono, "Lapar ngara kèyaè," jârèya kan. Ajâriyâ dâlâ atal-talan makè palappan jârèya. Ngara makè anu jârèya dâlâ ta' nyabâ makè ngakan jârèya. Tapè coba mon jhât kalambhina bâjât la kotor. Pas ngoca', "Roma kotor." Oh, jhâ' la biyasa jârèya. Bilâ sè kotor? Ta' ètemmo. Jhâ' la kotor jârèya. Sanèka, kan? Dhâddhi, enga' ka rowa para rabu, mobil potè. Mobil potè nè bâdâ cellot sakonè' peddhâng. Mangkana sampèyan padâddhi orèng bhâghus, kèng kaulâ matora, dhâddhi orèng bhâghus bânnya' cobâna. Dhâddhi orèng bhâghus bânnya' ujianna. Ketika alako kasalahan, bâdâ titik hitam, noda hitam, itu peddhâng ka orèng sabbhina. Ma' cora' nyorot nèka. Oh, mon sanèka, empacelleng sakalè kèya. Kèng kaulâ atanya ka sampèyan mangkèn. Sampèyan nèka tako' ka adzabbhâ Allah napa tako' ka bhântana orèng? Sip, ma' cè' setujuna kaulâ. Dhâddhi, sampèyan tako'an ka adzabbhâ Allah napa tako'an ka bhântana orèng? Yâ, mon tako'an ka adzabbhâ Allah, dinah makè ka bhânta orèng.